15 on shot clock. 15 off 3, no good. Step back 3. No good. 15 on shot clock. 10, 9, 8, 7, 6. Pass number 18, 11, 3. 62-14. 66-17. Third quarter. 14, pops up the three, makes it. That's Leon area. Now pass, I can't see it. That's two. 4, 2, 3 for the lead. Number 9.